Республикӑра ҫулсеренех чи лайӑх ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Канаш районӗнчи Сухайкассинче ӗҫлет. Унпа манӑн ӗҫтешсем тӗл пулса калаҫрӗҫ. Урамра такӑр ҫул сармалла е ача-пӑча лапамӗ тумалла. Ун патне кирек мӗнле ыйтупа пырсан та ҫийӗнчех пурнӑҫлама тӑрӑшать Сухайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов. Вӑл халӑх ыйтӑвӗпе тимлет. Ҫынсем вара вӑл ыйтнине пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени ял тӑрӑхне аталанма май панине калаҫҫӗ вӗсем. Павел Юрьевич пуҫлӑха ларсанах Сухайкасси ял тӑрӑхӗшӗн тӑрӑшаканӑн карттине хатӗрлет. Ку ятарлӑ хута 3 ҫул каяллах пама пуҫланӑ. Ертӳҫӗ каланӑ тӑрӑх, 2016-мӗш ҫулта ял тӑрӑхӗнче 100 ытла субботник ирттернӗ. Тӳлевсӗрех яла тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшакансене хавхалантармалла ҫак мелпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак карттӑпа вӗсем ялти магазинсене, хулари магазинсене кайсан вӗсене йӳнӗрех хакпа япала сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне вӗсем ялти сельский дом культурине килме пултараҫҫӗ. Кунта та вӗсене пӗтӗм мероприятисене укҫасӑрах, укҫа-тенкӗсӗрех кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата урӑх майсем те, пулӑшу майӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак карттӑна ял халӑхӗ чӑнах та халь илесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Мӗн те пулсан пӑртак вӗсене как поддержка тесе калас пуль ӗнтӗ. Канмалли вырӑнсем вара Сухайкассинче пайтах. Халӑх пуҫарӑвӗпе культура ҫуртне хатӗрлесе ҫитерсен кунта антикафе уҫнӑ. Малтан ташӑ каҫне ирттернӗ чухне унта ҫынсем ҫӳременнине, ҫавна май ку вырӑна урӑхла йӗркеленине калать пуҫлӑх. Сӗтел ҫинче вылямалли тӗрлӗ вӑйӑ, тӳлевсӗр Wi-Fi. Кунта халь каҫсерен ачасемпе ҫамрӑксем татӑлмаҫҫӗ. Усламҫӑсем те ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ял библиотекинче пирӗн предпринимательсем валли пӗр кӗтес пур ӗнтӗ. Унта эпир тӗрлӗрен кӗнекесем илнӗ, ҫӗнӗ йышши кӗнекесем, суту-илӳ тӑвасси пирки, предприниматель мӗнле пуласси пирки, чтоб ҫамрӑксем те ял ҫыннисем килсе вулама пултарччӑр тесе. Ҫакӑнтах эпир бизнес-плансем тунӑ. Ҫав бизнес-плансене ял халӑхӗсем килсе пӑхма пултараҫҫӗ, вулама пултараҫҫӗ, миҫе укҫа-тенкӗ кирлине, пӗр-пӗр ӗҫ тӑвас тесен кирлине пӗлме пултараҫҫӗ. Ял халӑхӗ аталанса пытӑр, ӗҫлес тетӗр, ҫӗнӗ шухӑшсем вӗсем пуҫа кӗччӗр, чтоб яла малалла аталантарса пыма. Тирпей-илем, хӑтлӑх ыйтӑвне тимленӗсӗр пуҫне вӑл ял ҫыннине аталанмалли майсем туса парассипе те ӗҫлет. Ял халӑхне хавхалантарас тесе эпир халӗ ӗнтӗ уже темиҫе ҫул ӗҫлетпӗр сугай продукт тепӗр ӗнтӗ. Кунта пирӗн сугай чай, сугай мед, пыл ӗнтӗ тӑвапӑр. Ял халӑхӗ ҫавна курса, ҫавӑн пек мӗнле вӗсем продукцисем тӑвас тетӗр тесе, вӗсене хавхалантарас тесе, ҫавӑн пек кӑтартса вӗсене ӗҫлеттерес тесе эпир шутлатпӑр. Килте, кашни килтех мӗнле тусан пӗчӗк производство пулмалла, ял халӑхӗ пурте ялтах ҫакӑнта ӗҫлесе пурӑнмалла. Таҫта Мускава каймалла мар, кашни ҫакӑнта ялта укҫа ӗҫлесе илме пӗлмелле. Павел Семенов тӑрӑшулӑхне республика ертӳлӗхӗ те асӑрханӑ. Ҫамрӑка пӗлтӗр Чӑваш Енри чи лайӑх ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ тесе палӑртнӑ. Сухайкассинче пурӑнакансем вӑл пуҫлӑх тилхепине тытнӑшӑн хӗпӗртенине пытармаҫҫӗ. Пӗтӗм урамсене ҫул сарса пачӗ. Детский площадкӑсем лартса пачӗ. Эпир ҫутӑпа кӑна пурӑнатпӑр. Пирӗн кашни урамра, кашни юпасенче свет ҫунать. Пӗчӗк-пӗчӗк расстоянире свет ҫунать, ҫап-ҫутӑ пирӗн хулари пек пурӑнатпӑр эпир. Питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын вӑл. Хӑйӗн сӑмахне калать пулсан ӗҫе кӗртме тӑрӑшать. Пӗтӗмпех ял ҫыннин пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн. Хӑйӗн ӗҫне ҫак шухӑшпа йӗркелекен Павел Семеновӑн кӑҫал та алӑ усса ларма май килмӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе кунта 10 проект пурнӑҫа кӗртессипе тӑрӑшмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Ритков.